Shayilo mama izandla sasuka ngaphambi. Asibuyele la ncwadi yezulu ebantwana bakaThixo. La ncwadi besibuyo izulu. Matthew 3. Sibuyele kuyo. Jesus. Thathe ithuba ke nami ngibonise kwacolo khona phakathi kwethu. Bonisela abazalwane nabangekhoyo phakathi kwethu. Hallelujah. Nabantu ababizana ngamagama abaxolisileyo bakhona, abangaxolisanga bakhona. Angibonge igama lenkosi. Ngibulela-ke lawo abaxolisileyo ukubonisa isibaya inhlonipho. Angibonge igama lenkosi ngoba kumele sihloniphane. Ngibonge igama lenkosi. Ayisele uthatha usigahla. Inhliziyo yakhe ngoba ilimela bekhona. Ufelwe imoto apho kwethu bosibuya emanzini. Teze ndijoyina phaya ngajika esendleni ngayitsala. Phaya sayitsala nesayisala. Ayizansi. Ngabe sithi le ndawo irisk. Uya imoto yakhe iqhuzwe kaphela. Wazama uncedo nje ngoba uyafila kuba unathile ngexesha. Ngibonga igama lenkosi. Xolisela uMaqanda. Ufonela umfana omncane izolo ebusuku esiphuma konfonsini. Ngibuza batata nje banami ngikuyicela liye emanzini kodwa ndiyaphakela ngonaye ndibe ngixoxe emsebenzini. Ngathi masambe ndodunkulu. Xolisela sisiyoliswa. Apha next door kwakhe ukumncwa. So banyanzeleka xa sibuyayo emanzini ababikho athenda ukamncwa. Ngalibonga igama lenkosi. Bonke abantwana bakaThixo engingababoniyo phakathi kwethu. Hallelujah. Umzimba uyavakala bawumnye. Udinekile ngoba bensithi siyaphuma ngo-12. Bengingazama ukumonela abazalwane kuba banganqiki babe bade. Kodwa sengicela umzimba kuba udiniwe bantwana bakaThixo. Besithenga silenge cawe apho. Lowa from Monday, Tuesday, Wednesday ibahla lonke alihle. Ngibonga igama lenkosi. Bayenzile abantwana bakaThixo lonke bethandaza. Basijubela lempela veke zamaphisi kangaka. Hallelujah. Emezela kuba ngolwesithathu siyahlangana apha enkonzweni. Abantwana bakaThixo salapha sakhonza uThixo kwamandi kanje. Hallelujah. Ngolwesihlanu saba sestrand kwamandi kakhulu. Kodwa ke lonto leyo yokuba singayilalanga isithiba sanga siphinde sibe lapha. Izolo. Hallelujah. Samkhonza uThixo. 5 o'clock, this is free, this is been up on the 21st. 5, some cons with you extend or consent. And one come on the course. The 7 is a single cheek. Over the gate. My one come on the course. However, I must attend to our sister. Who's here. Ngendlela abathi bajabule ngayo abayazi but indlela ejabule ngayo umqala. Ngibonga igama lenkosi. Siyambulela uThixo xa sibona kuzala abantu. Ngithe utata unkethu nje sasibhaptizayo phana yathi phela lethu ngicela ukuhamba nomama.
asiyekonzweni because ngelishwa sibaptiza kubaptiza ifonelwe ngutata uholwana ngutata uthunga uye ngabantu abazamekiseni babe nabo abanamuntu eyabo badisappointa ngomnikazi womuntu kuba bendingafuni bonke abazalwane basuke emanzini babe ngabantu abazazohlabelela bendifuna babe ngabantu abazohlala phansi kuba anything ingenzeka kuyo. Spirit yona hayi abantu abakophe into ezifike zisenziwa ecameni thetha ngabantu abaza experience amandla this is a time andithethi mdlalo sisimasa kodwa ndithetha umnqondiso uhamba ngawo akuthwali kumathabanzi ukho into esizincamayo sideke konke alibonge igama lenkosi amandla ngeke mfana sithe sithetha phezulu sathi push uzalwa abantu thetha ifake zabantu thetha abantu athi ndifuna uThixo ndifuna umoya wakho lithi izwi likaThixo wathi wakufaka amanzini uJesu navuleka izulu amandla kaThixo yini ukusithanda kangaka uThixo unyaka sowuphela yini moya ingcwele ukusithanda kangaka yini Holy Spirit yini mfaka umthi your life will never be the same sisifana Yesu khona ndeza kwehlela khona indoda yasesulweni khona indoda yezulu uthi Johana thetha mna ndinibhaptiza ngamanzi kodwa ukhona umyasayo uzawunibhaptiza ngomoya kaThixo. This is the time, this is the hour. Vula inhliziyo yakho, vula isiletho sakho. Difamasa. Sikhumbula izulu mani. Ubomi wobukhona. Nakuvuka
Namubambida. Abanye bazawubona imimoya, abanye bazawuprofetha, abanye bazawuphupha amaphupha. uThixo udinga izisebenzi bazalwane endlini kaThixo. udinga izisebenzi mamusoyiya, amama bazawumela inyaniso. udinga izisebenzi mngene mfana wabo, kodwa namhlanje nakuthi uzakhela abantu bakhe azawusebenza nabo ngenzi phakathe. Amen.